In this update, the Greens say the government's asleep at the wheel on climate change. A new Climate Commission report shows we're at risk of missing all our emissions targets, and change is slow. The government's not on course to meet its 2030 methane target. The Commission is warning time is short to correct course. Greens co-leader Chloe Swarbrick is sounding the alarm. New Zealanders have experienced, on average, every 8 days a state of emergency in just this past year alone. This is climate change. New Zealand First Deputy Leader says he needs to know more before responding to comments from new candidate Stuart Nash. Former MP Chris Finlayson read out a text from Nash on his podcast, which called National's Katie Nimmin one of the laziest MPs he'd seen, and claimed she had taken 9 months' leave on full pay. Nimmin went on parliamentary leave in May last year, days before having a baby, and says she only took 10 weeks off. The Prime Minister says Nash's comments were sexist and wrong. Shane Jones says he hasn't had a full rundown of the text. Well, no, I want to understand in what context the remarks were made. A Northland woman who asked police for years to look into her granddaughter's death is now being interviewed by police as they scrutinise a senior officer. More than 50 cases overseen by Detective Inspector Kevin Very are being reopened after the discovery an allegation of sexual assault was left uninvestigated for years. Ebony Bennett says she spent 3 years asking police to interview her about 10-month-old Queen's death in 2023. Police haven't responded to requests for comment. The Secondary Teachers Union isn't alarmed by a drop in students passing a key NCEA numeracy assessment. Just over half passed the compulsory NCEA Maths co-requisite assessment in May. PPTA President Chris Abercrombie says the numeracy assessment tests maths in real-world context rather than straightforward calculations. That's news. In sport, the body blows keep coming for netball's ANZ Premiership as the uncertainty over what shape, if any, the competition will take next year. Administration staff at the 3 Netball New Zealand-run franchises, the Stars, the Waikato Bay of Plenty Magic and the Mainland Tactics, have been told their contracts will not be renewed at this stage. Ryan Fox is finalising plans to head home to New Zealand in the coming days to toast his victory at the Open Championship with family and friends. 2 days on from winning the Claret Jug, Fox has completed another round of media interviews, including appearances on 2 different ESPN shows. Fox has told the Rich Eisen show he's planning to party with family soon. And that's sport. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. DJ Come down and see what Samoa, watch them sway about. When it's the party with Thomas Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Maluelu might see that. I'll put my pizza polo. No look for the Uina, Ura, but I'll do it my time. Maluelu might see that. I'll put my pizza polo. No look for the Uina. Siva Maya Siva Samomada
I was at a loss for words first time that we spoke. You're looking for a girl that'll treat you right. You're looking for an daytime with a light. You might be the type, but play my cards right. I find out by the end of the night. You expect me to just let you hit it, but when it's still
Ia lena ona I musika sui fifiloi mo tātou le nei fuivango le afiafi ia ma le pese lena mai le vaatofu Samoa so mai te tonu ma te tonu ia ongo le ua manulu le tūlanga o le tau mo tātou le nei aso lulu aso lua sifuru ma le lua iula I lua olu ono so le faisima aki o le manulu le mele o iei kākou a leo te wha moe ia o loo e mawhana I le nei afiafi ina ua mahe ai au whiau ma ngā luenga pe ona e ala usua I le tai au. Nisi o I lātou o loo ngā lulua I le popo mātou le whaia ia le mea fo I le o le sifi po. Iyo. Ia manole ngā lue manole wha manolosi te lua ana iaso nive iaso uma fo iaso whaingaruenga maua fo I sine teime manolo le iei ia ale ngata fo I le au fufuanga pe ona masani ai le whai ungo vai iaso te tasi I le lofa mleanga le leio le atua. Ia Manatul nasa manuia ia fe am ngalwenga le yaso nisi foi o la tousa ngafa manai fanau ia o onga ia ile to italiwa I foi ile neva yaso ile matalia wa onga ia o le nei kuata lono tolu watato yai ia o merele umame e pisi te whaingaruenga ia pisi foi nisi o ila tole tau singo nei te mama nei tina matutua ia ai foi nisi o kako e pisi te miti ia kula sesiku o laua lea ngaruenga ma le tātou ma tāwhai oi I aso umo le vai aso. Mai le aso ngafua se ia pa ia le aso whareile. Ia umai fo leo le aso whengaruenga maso a onga. Ai fo I la lau pāte play. I le aso tōna I ma le aso sa. Lona winga. O mele ngai la ionga e alu tenga lua I le aso ngafua. Ma whaapea ilo manatu le aso ngafua o se aso iwa. O na lewa to e alu tenga lui. Ele lava sau malolonga le whaiunga le vaiaso I ore ka ngā mea ka pēnganga o le whare o le kiri nginga o le lokoa ia maisi lava mau ngā ruenga e te ngafa mo oe I tu tonu o lou ainga mai whapena le soifuanga ne ua tātou iai ka kou ke pisi I ngā ruenga ai wha awanoa le whaiunga le vaiaso I whai ai lau ngā ruenga le fufuru le whale ia kiringi le whale ia moa le vau ia solo fa malam wa umanga luenga tatu te faia ia ai o le faaftai malevi inga fo ile tua I lola male malosi o tatu maua oila faaftai ma sula le lofa malanga le leo le tua lo soifu maruia ia ngata fo lola nei fa penana tanto to mafutai I pe amu ngadu e wala fo le toi fa o wino le tua pe ona ye tatu le nei vai ngala fiafi Ia fatalo fatwe mo ole nete mafuta mai le tautua le radio Samoa sfli mai vitolu a moi tonu New Zealand au kilani Samoa le tasi ono tesi ma le tasi na wo ile tanto le tiola na ia faiona e maua mai le tautua ile nei fo ia fiafi maso uma ia ole tautua le radio Samoa sfli ma iva tolu a mo los for 50 minutes le tele tula ono fantano fatu ma lo si fumria ma lo fo le tawata I fe am ngolonga pe ona masani e tato ile nei fo vanga le fiafi meso le tautua ale radio Samoa sfli ma iva tolu a mo sira tato pensa musica le fiafi ia wa fo le mana vanga luenga o nga ki fia mo lunga la wala e stop yo fia mo Ye matali e lunga la wala wa foi lau saunga le mu lo wanga ia timota malawa. Boy
Ele na onai fa fi fianga le na mai le fi ango sangone le ngata fulu tau mo fainga pe o ye ni ya fi ta mai ti mai fa le ata manisi na o tanto musika. Ya fa penao na fa faingo fi ya uta fa ngo le ya fi le ngata fo le o le na wa matadi fa am ngwengo le neipo. Ya uile pa fo na malu. Lo ke vai ya ku se forma le tolu ti ke rile malu lu pe o ye tato le nei fo ya fi. Ya manato nasa. Ai kinga fokia ole malulu le ye ka ko ya ole umanga e ngalue sa ole fale fai le kama fokanga fai male loku sa o le poku moi fa misi le paipa awa ke popo le le a fe ole paipa le malulu le ye ka ko manga yanga se fele vai e kele ma yai ioi ai kele moi le yai Paulanga songa lave ole fa misi o ka ko paipa Luas football manu minuto na tano de Julai fitu male tau tua le radio Samoa se furu lima iwa tolu amo ya pada tanto musika se fifi loyo le nei foi vanga ole afi Ta lofa Samoa ole fa pito le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale wa amata ile taimi nei o fi fa tau sau telefoni fo o lo ma wale iPhone male Samsung lata mai mata mai le na ole lua lima ta live va yaso ai ala se setino for lazy boy Ile na ole lua fata alaid va yaso. Ma wae. Wasilia ma le lua lima tau sangal tau tua ale Best Bargains. Tatala fitu aso. Vili mai loa ile o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana ile Facebook page ale Best Bargains. E ya inga fapito. I feel lower so sad. Omega Ka. Diana knowing more. Omega Ka. Sabaleta umofie. Omega Ka. Fili mailo ile Omega Ka. Omega Cars. Lua selau Diabetes Drive I Manukau. Pole telefoni oiva lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega Ka. Malole keisile Omega Ka. Sunga o whenga whakao elo ka wale whau maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea mau aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta wale ma pa utau ngofie ya New Zealand antoa. Mo fo ise ti mag wheels mo so se itu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Radio Samoa Tasi lima iwa tolu Amo Radio Samoa Tasi lima iwa tolu Amo Leo tula male tanto taimi le wanti le nevanga la fiafi luas formula no minuto na talo le fitu male tautua le nei vanga la fiafi. Fantalo fantu ya salama tua ropi la wano malorso I fumuruia. Fa fawina tanialu timu ia lantongo Yoane malorso I fumuruia. Fa aftel fata simai le nei vanga la fiafi sina leo lungo le tanto YouTube channel Amelia Mikaele. Penny la file. Alva ku penny fa aftel fata simai. Patalo fatu foi se uso ya Aaron Silla mano prana toi lolo tofi stawa sa etoile le mau tanto por kalame malor se fumuruia le vanga la fiafi se uso le va Polo Pauli yo elunga po fa telefata si mai le ya fiafi le ngata fole Nicola Ulu se fumuruia Nico Tina ngawang malor se fumuruia Tina ya fa mo na maruia o tole lo fomlanga le yo le tua fa unga kia tu ya fiso tau ili soifua manuia fa taile fata simaile ni ya fiafi ya mtato musika mole manava ngaluenga Oitanei ua mimita faifo iyo winga ile mana yanayofika ua oso ailo uniniva Fia sogi au fofonga Ona o umo omo onga Fia te pailo la lele Ta lo faya itanei Shubala baby Shubala baby Shubala baby Sekia oi Shubala baby
le tupulaga o tau le mo se tonu o tau galo ai fo ile soju o tau no fo le manava o tu solo ile ala o na ole fa anoa noa ilo se ki fa solo atoa shubala baby shubala baby shubala baby sekia oi shubala baby shubala baby shubala baby sekia oi sekia oi lo fa amoy moy sakaya manu maleka ma moy o kasi moy moy oi lo ulo koi akwa uma ai ma la fuma moy e a mme e ke sele e ke se ifa afu se ifo iona fa ame ime sekia ole ka agulu ole moy sika ka avale afi fa sabili papa toy toy eteno la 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 siba mai ai tanei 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 shubala baby shubala baby shubala baby sekia oi sekia oi sekia oi sekia oi Shubala baby, shubala baby, sekia oi. Shubala baby, shubala baby, shubala baby, sekia oi. Sekia oi. Nai musika mo tātou le nei fuavanga la fiafi ma le tautua le radio Samoa sa furulima i vatolu a molus fultasi minute tan fitu toi fa salawino tātou tala mai Samoa peo no mansani ai Cher tātou proclame se va ingo tātou reporti mo oilunga la wala ia wana bafo ia femalanga inga le ngata fuilea ia ole mai ai o fe am ngaruenga peo na e iai le nei yaso manor ngā lue mano leu su mano le tawata i mano fo le alu le aisa umea aia Leisa lancho le yaso mangava mai lofia moilunga la awala Anga mai le tātou South Montoway le mai te watu polokar vaanga le na State Highway 16 tasi le na vaanga lo te vai tuai faisi poloka pe o na ye tātou le nei fu vaanga o le fiafi ia ma le State Highway tasi le fo te mai te watu le fo e mo me tātou mo lio vaanga le na o lo fai lo me ye tau te tau na fai lo ia te oe poloka i le whaafonga mai o le tātou te nuu I lungo le tātou awala manawa ngai e tu lungo le motorway lungo le tātou awala lau papa ngai e tu North Shore tasi le na vaenga ia o lo fai lo mai e tia o lo fai si pisi o le nei a fiafi lo na winga ia fai le mu ia lo sape fa penate whaafonga mai lungo le awala Ile tuo tulanga le wei tātou le nei a fiafi fa penate fai malanga mai ile malewa le pisi fiorolo le ngai malewa le saune nei papa toi le ngata foilea Manu reua fanga solo atu I taka nini papakura tansi le navaenga le fai lo me tau faisi pisio le navaenga le fiafi le ngata foi le anga tu le papa toi o tahuhu o tara ia pe fa penga ki kami aku kua fai le mulo sa peke kami kua le te fai lo anti te o pisi ngai pisi le tanto wala le fiafi le nei fa fonga mai o le tanto tinu pe fa penai manavanga ruenga o le nei foi ya so lulu la tau o le ofa tu le I o nehanga Fanga solo tul fai tulina le foi e se longa le lei ia anga fai siti le tite masalo po se me le fast 5 minute ia ona e anga ile taunu lo mota mo lawa temi le pe mai tawa tul pisi ia o lungo le tanta wala ile nei fanga ole a fiafi anga ia tu ile fai tula pe fa penate malanga tu talu le city of le mayoro Fanga solo tena hawks fe foi le blockers pay
vaenga le na le failo mai ole pisi tulanga le na pe ona ye tatou ya le ngata fo le fa nga solo tu nai titirangi ya Newlin ya ba tulanga pe ona ye Kingston ya mal fai tu le na Henderson pe ona failo mai mo tatou le Alfrem le latu ngai Penrose ya ma latu inai me Wellington le ngata fo le Shiva Bank fa nga solo tuai GI tasile na vaenga lo failo mai mo tatou ya pisi ile nei fuvanga ole a fiafi Rona winga e whaafonga mai ma ngati rungo la wala fai le mulu sa fa mole nei vaenga le na le failo mai mo tatou faisi pisi o nei fuvanga le fiafi ia ono na ua ma nava fa tasi fe am ngalwenga ia mole tatou tinu pe ona masani e tatou ya ona ona vaenga na ma se vaenga na lungo le tanto wala ile nei fovanga le fiafi wala fo le manava o fe amangaluenga le tanto tino o le nei fo vaenga le asolulu ya lato male to radio Samoa se fulima iva tolu amo ina was fulma valu minuto Natalia o le tula e fitu tal fitu ya ona fa fonga fo le tanto tino to fa salawina tanto tala mai Samoa Amelia Mikaele Tinanga Wang Leurua ya Lilu Isa Fuimono Ayu Cecilia Tringamala Josefa Lava Lematua Malor Soi Fumaruia So far so as also sole Ua fai si level ko e fa longa ko fa tai na te mafuta bai lava ele tanto proclame na Brisbane Australia Malor Soi Fumaruia so far alofa tu mo e mara inga fa tai le fantasima Faso soina, oceane tu si balawina. Uotumlo atoini mosiva rock and roll. I will malea oile papio. 12 for le wasi, say lang o LT. Lemonade stop so you feel like I'm my
Fa fianga ma le penina o tia fau manisi no fatunga o sa pasue au mai le ang sala. Io ia fata si ma le vali e o mata ia mapungi o koe manisi le lafa. Ko viola ia. Ma ia fa le mali. Pule a le fainga lau vat. Ia o le meanga o ka koe. Keu a inga ia. Mana ia mamata ngofie ia foreign sia la tau. Ale se kupe ola ila kule vari e pe ia o ngai ile pe ngai ke ferwa male lua Afrika lai lau aku ia ai lua ia kakala kule aku akako ia e kumu i valvalinga io ngafo e nice ia ale se kupe kongole aku ngai kumu i valvalinga ke lua ia se ia ngela vali ia fai popo Quai funi kako e fai ma fai le popo la ko ia ole ai malulu ai o foi kai mi foi le sama ele au ngase popo io e wa fo da fa kula popo e cafe mai fai mai cafe kele le ilalo ia ngeke u fa le anga ko moula lava malau pe fo ile ia mera nga kai mi ang yo le malulu ia ma ko funi kako e fai le poporets Se funo lua minuta Natale le tula vitu o leu te ata. Masalo ai wa leva na nofo sieta malona le fifie tele tulanga leva eva ai lungo le falling le api. Ia o uie le aisa u le aisa utala e fai le vaenga le na. Fa fonga me le tanto tu. O le vaenga le talo no mesita ma. Pe iai se tu masianga tatou. O le mere o le ai mai lungo o le Facebook ma kaukala mai ai ma tala noa mai ai wow ne vai temi wo ye o le swinga io ia masalo ai o malama ia tatou ia fai al vaenga le masalo ai mau ai ni tu se lendi ia atu foi la se si tu le tala noa mai stoi ina ia la fu sa o na ia fina ngalo ia ono le temi le nei kasi le ngā mea lo ke lo le mau ai o ko ia sen kai no ka kele fai le ngā mea o le ai makau kala mai lungo le Facebook ki lo ngai ko kele o ko ngai fai le vaenga le na le ngata le tupulanga tala vou ia sau le kupulanga o ko ma le fa ia sau le ko fulu le fa fulu ka usanga nga fu fai e o foi la le ova le limas fulu le ongos fulu ka usanga nga fu vai wa ila to e fai mai le vaenga le na ia o le fai o lau kuka ia ma e ai mai lungo le Facebook ia ma tala noa mai ai pela le winga o lau tala fo le ia le isa ta tala fea tu fai le vaenga le na e ui ia wa ngalo ni mo ia i tātou tasi le nā tū maanga o le tātou o tunu una o ina i tātou e mātou aua e te aisavali aua e te tautala mau mama mane fa fonga o onga na sa mai le tatou matua mo tatou ia ai o le temile nei pe no tau o ye swinga e ko fare kai mi mar swinga ke le fe o kako ia o kako mai ngelingi ke mi o pule ar kamalo makoia ilanga me fai ia o lo kausami mai ai mai lungo Facebook mai kaukala mai ai e ui o la sa o ina tatou ia e aua e te ai tautala aua e te ai savali, aua e ke ai ku, mea umanga nga wha tonu wai tātou, e nai au tātou ta amatua. Ala ulor vaenga le na, o nai mawai ia a o tau seleni. Ia peila na u wha marulua si koe inga ia, malia ia lo finga ngalo, la ele ka mea la whai, a wha pe o lai mawai se kupe si vaenga le na, o le mafu anga tonu le na, ia leua whai e ile tūlanga le nai lungo le tātou Facebook, ia o le, kausami ma tala noa mai lungo o le Facebook te le awhiala no va ai mo tilo iai ia ngo whaia foile me foile ale no nice ia whaaru la koe runga e mo ia fu ia o kere fia i foile vaenga le nā mo le kausami foile lo le aima tau tala mai e ui ongo ngai mau ai le selengi ia mangalo ngimo ia te oe awa onga le to ina mare lo matua i vaenga le napi ona iai tātou awa uia ia onga ngai maua de selengi o kasi le ngā vaenga le te iloa ia o nai wha atino i tātou le vaenga le na valu minute ona tāno le tūla e fitu a tār fitu ono tu se e atu le to e momoli atu mo ena i tātou tala mai Samoa ia pi ona
Whaafonga i le tā le wanu le tā ona leila. Ia ma le sifuru ma le lua i le wau. A misi mai le ia te o le sifuru lua ana leila. Lona winga ia o le tā o le wanu. Tā o le fitu. O le atu e mo moli atu e mo oe. Ne tātou talana mai Samoa. Ia ai o le vaenga le na. Tulanga le na pe ona e whaafonga me ne vanga le fifi. O nai. Vaenga mo tātou pe ona o tā ua. Wa Yesu inga i vai temi nei. Wa Yesu inga i vai temi le nei. Ia ai o le tūlanga fo le le. E kake wa ai ma le whaangongoa. O le ngata le tupulanga. Ia o ofo ia i ka kou pengo ka urku pulanga o le 5 ongo sfuru. Ia ai fa pe ngai mo se useling e ma naia fo lele pe a faisisi fainga fo lele tau sami lele ia umala lau kausaminga ia ona e tala noa mai lole e fa makala lau kuka pe a umale le ona e tau sami ai o le matangai o le mele o lu tala noa mai ia angai ke ngai ke e kumu o nguku i mama vane le fa o le ngana tu sa ngana tu sa ona ia malama tatou pena utaua o le meo ngai mawar ko kupe a fa pela wa fa fianga e kausami mai lungo Facebook ma e kaukala mai ere mawa sa kupe le menga ia ele maria ia lo roko ka ko e fo i ku ko full fast full kausanga ngai ai ele fa tonunga to ina marelo matua le ngata to ina marelo matua o fa ia onga sa tatou wa onga o le ku mareanga fa Samoa no fo ilano me tautala tu mareanga fa Samoa aua eke ai savali aua eke ku ma e ai aua eke kaukala ia mangiau mea ai lo fofonga ia va net fa fonga le atinu ia au tulanga pe ona fa fonga mai tatu o le tupe ia o kuara le kupelnga famel fa punga la ye ole fa pongai o mea leanga uma ia ngala ko fa fonga mai e uiang ko fa le lo mai lungo Facebook vanet fa fonga le tunu mo ko mama ai o lo tali tununga e lo se tu le na ma sianga le tunu nei o Samoa o le waka ko ngengi usila le waka ko i Australia o le waka ko i Amerika a me kiri alu i pema ave lau na wanganu a fa pe fa me melo lo ma fo fa Samoa tulanga le na ye tato aluma ave o oele na ia e faia tu le simea le si tangata ia e uia a fa pena te fa fonga mai le stala noa tu le fiafil ne ye taua tele vanga na ole avele nau tele le kupe ma me ngalo ia te oe le me te tau ona fai e ofo ia i le telo me ia ka ke va ai fa ano no loto i le ngana fa no loto i le ngana e ye ta longa yu ke va ai pi fai fa ka va fu ile a o le ngana o lo fa nga ina oi ka fiola so mai ya tatia yo au tafa po ko sila fia mo ko malam yo o le tama po fa na wa tangata yo le upu maltala a o fa nga wa mangu ya fa umangi oi nga ko sila fia va nga le na mo le fa fonga le tanto tinu ile nei fu vanga ole a fiafi ya male tautua pe ona ye tato ya no nei vaenga e kau ai ku o kafa a fa pele lei ma o nga mo o e to liu ai so ma fo fa mo so manatu mo so langona ile tulanga o ye ka ko fa ile na mo tato fa i oi ma fa te inga le lei si tangata yo ya o ki kau kala mai mau mamangi ya nga fa ile i lo kingara lo o limas fu mama ai lau me ai le ma fa ali lungo Facebook ma kala ngok na fa ila tala ila fanga ola fanga o se a ele kai o lungo menge social media ya ku o male lo tu le sia fia fio fa ya ku fa longo le mai o tu fa na ue i se ya o ku ko kama o nga fai te tonu o le falele nei o le o ina le na o i fafu atu le falele nei o nga e fai te tonu o lo potu a onga o le o nga le na e fai fafu o le potu a onga
O le awa onga e whai to tonu o le wharesa. O le awa onga fo ili nā oe I fafo le wharesa. A ko vai mai la re koko inga e eise me nga sasi e re koko inga I le taimile nei. Awangi o vai e ko whai se ka mai kiki. Yo manku ai kara Whai le meo ke whea koe whai awa ko ke whai a me le whai al tautama. O ral me le whea ko kama. Ko kiki moe le whengaluenga. Luas for 12 minuta na tala o la fitu. Talela fatia ea ona
le nasi fonga matango fia sa uso ya asa ka pula manisi na fatunga mota to le ne fuvanga le fiafi sa o ila ukama le kama ika inga fo le linga sa ngi si dat ko ruma singa fo ya kulo samo yang sa vale lungol pai ma ach Tana mai Samoa. Fonga o le whakapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O tātou mafuta ile o ngā tonu fo i o le nei wā yaso. Whatalofo i si o tātou mutino o tala mai Samoa. O leo patoe au talu fe furisai mai ilo e tai. O malo New Zealand ma Samoa ni si o mata uputau o ele vano no fwai. O tunu e lua i le utu e sanga whaau au pea. So o tanga le lei o malo i le naunau tainga ia manuia le ati na e o tangata. O le sorua le vaya so nei sa wheroa ia tuai le pāle mi o New Zealand. Le fionga i atu i sinave maulu matotua Christopher Luxon i le pāle mi o Samoa. Le sunga la auria le mali atoa le ua te apolata i wafosi. I le lau mua i Wellington e New Zealand. Ma whai ai tala noanga whaavao malo po Bilateral Talks. Lea sa to e asia si ai. I mata upu e pe o ngā ruenga whaavai teimi, o whe wha atawa inga, mata upu tau malanga inga le vāo tino u. O le whea ngainga whaavua Samoa ma New Zealand. Ma le malanga atu o tanga tānu u Samoa. E no nofo i New Zealand le porokalame o le kuota i tau sanga te tasi. I le whaamtalanga tusia whaalawa i tele, mai le ofisa o le malo New Zealand lo whaino ai. Le whaafetai le pāle mia i atui sinave maulu matotua Christopher Luxon, i le teitai o le malo Samoa. I lana malanga talua i nei le wala ulia, o le se lau tau sanga wa atoa o pūlenga New Zealand, i motu o toke lau, o na o Samoa o le whai to alea, e uru whale atuai i te tonu o i motu. I le porkalame o ngā luenga whaavai teimi, o se tasi leo mafua anga o le asia le pāle mi o le tātou tino o tātou tangata o ngā lulu e i New Zealand, o na o le fia mori mawina o no fuanga o lo wha mautu ai. Wha pere tūlanga i ai inga o ia ngā luenga, ina i saunga le mu, ma maru pui pui a le soi fua manuia o tātou tangata. O le whaiunga o le vai aso nei u wha moe to e taliu mai ai i whanua, le teitai o le tātou malo pe a mai o nā asia no fuanga, o lo ngā lulu e tangata nu o Samoa i ngā ruenga whaavai teimi. O lo a wai ma le minstau mta ngā ruenga o leipa o lo i eile wa i o lea porokalame i Samoa, whaape aile ofisa sili o lea mta ngā ruenga i lo tātu o tino. O lo malanga whaatasi e foi, ma le kone sula o Samoa i au kilani, le fio ngā whemata palu salue whaapole lua. O saina lea tunu ua tau lai i eile sila, ale o tātou malo i le te minei pe mawai se isi la veai. E le ngate le tonga fiti o ngā se, ai o le mawai o vai mo fuala au. O whairoa le nusi pepo le savali o le opulea le malo. Le malanga atua i lea tunu o le minstalang o langa o le mtanga luenga o le soifua malo loina. Whapere ofisa sili, manisi ofisa sini o le mtanga luenga e whaatala noa. Vaenga tonu e mawhai ai, o na wha mautu le fesoa ni mai alea malo tele, o se pa anga tō tino a Samoa. E pēna si la fia o saina le tasi o tanu, o lo o maua ai le fesoa ni o fō mai. Ai sa fesoa ni fō i lea malo, i se au malanga o fō mai e whaia tau tonga wha apitoa, le ana o lato whaia i lea ngā ruenga ina ua mana o mia e Samoa lea fesoa ni, ina ua tuai maua se fō mai wha apitoa, e whaia tau tonga e sa i di ai mafua anga o mario ni tangata, sa sue ine leo le mafua anga. O lo iei le fuanga e mai asaina, o na malanga leo le minstalang o lango le soifua malolo ina malana au malanga, i le atunu o intia o lo iei nisi o whale mai, o lo ave iei ngase mai Samoa e tonga fiti ai. O si itia tupe whaalu o le tātou malo le tausanga i le porkalame o ngase, e awina atu i whafo mo tonga fitinga, ma o se isi leo mafua anga o lo sa ili atua i atunu se fesoani. O le masina le tena i o iuni sa mori mawina ai se ata video mai mea poe ata. O le pamu pensini o le lama i matotua. Le olo o soso o malefere o loli netsla. Se ngai o inga se ali i televona i a se i ai le ato sa i ai tupe o le pamu pensini. A o sa vali atu i a se tangata whai ngā ruenga o se tama i ta imale ato.
ina ua uma ona faitau masiaki tupe o le pamu. O le ua whailo ai e leo leo, ua pue ina lea li i televou ma ua mōlia nei le whaia o lea soli tūla whono. O mea pue ata CCTV po o security cameras, o se fesoa soani tele lea i sa i lingo ngai o inga soli tūla whono, e peo na tutupu i lea tunuu, ma fi ai pi sinisi, fa pea fale o nisi o ai ngai tufua, ai o whanau i a onga matangata mātutua i ngā ruenga. O talia nei lea so e tūla i ei lea tau lea e le wham sinonga, ai o loo nofu tau fia nei i le vai ngā leo leo. O tangata ta alo le ta longa le whiausi po le swimming mai New Zealand, ma o se talia o loo tau sinio. Manisi o lea tunu e fia i lea tina e ino lea ta longa, e peo na whanga solo lea whiausinga i le vai o so nei. O lea songa fua na amata mai ai ngā tei fale, o le fale tani malo le Samoa Beach Resort i muri whanua, ma awhi ai o ngā sami i le fio anga o manono uta. O le solua na amata mai ai ngā tei fale o le malai waalele whaavao malo i faleolo, ai tini atu i ngā tei fale, o le fale tani malo le Samoa Beach Resort. O whaamoe moe le solulu ma le stofi o le nei vā yaso, e si itia atu ai le whiausinga i si umu, i le no fuanga o lo i le fale tani malo le sina lei, o na toe fo i ane ai lea i manono uta, maanga i atu i le motua manono. E to ono le au whiausi mai New Zealand, to lua mai Australia lo tau sini o ai, ma le to lua sifuru ma le lima le au whiausi i Samoa. Stasi lo ta longa o mori mawina le alua lupea i luma ma to tere le tūpulanga televou o le atunoo, ua fia e a wai. Ua wha ingoa ina lea ta amilo sanga whiausi o le Festival of Ocean Swimming, mai whaia le teimire nei i tausanga te tasi. O le Samoa Events sa te pena ina lea ta amilo sanga o le ta longa whiausi, e pei foi ona sa ta pena lea au au nanga tū maoti, le tau fetulinga po le malafoni, sa whaia i se vā yaso e le ima mawatu. Se lau mare ono tangata tau fetuli na awai, ia maa nisi fo i sa tau sini o ai e malanga mai atunoo, e pe o Amerika, o Australia, New Zealand, Saina, ia pani, whapea mawhiti. Tala i o le nei asalulu, soifuia. Pui pui lau a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai ngono lima o tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua fo iso o alo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu, tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Lena, whamanatu tāua nā mō tātou, whailau kui ar fulu, whaman mole, ko ngisi kui e whai mō mōlau kui ar fulu. E whai mō mōlau kui ar fulu, ioi. E le iale uma kore kau maruru, a ngai ke mālosi, ia pefe so ani le tui, ia o le fulu, ia i le kaimi ke maua. E waile whapea la, whailau kui ngā le, ngā fo i ele fulu mo e whai alau, e ke maua fulu, ai ka kaua ngo whailau kui, ia e whape nao na whaswani mo o le teimi te a whatia ma e a whai nai i le fulu, ia a whape la o iengisi kui o e whaonga inga, ia kui ngā, ai whaile kui o le fulu wha mo le ke mārosi ai, ka tātou tala na mai sa mo le nei vanga le fiafi, ma le tō whautanga vai e tipi au tanga vai ia i le o ngā tonu le nei vai aso mo le whaafunga mai o le tātou tenu, wālo si la fia me lo tupu i lau whanua o Samoa, ia i le nei vai aso, se ia le taun vanu le aso a tau la whape nanu te mo session whapoponga o tātou tala mai Samoa. Se mal tanto proclame se vainga talo tau le ngata foi leo le ngata falo le tanto watinu ka le no fainga faiva ripoti mai ofisa vai tau yo kilani nga solo ye ya fufuanga lo ngata do neva yaso malulu fatu ngai na mota tau le so le meta wantu palasi mal sfumal tolu tikiri faisina po o tanto le tau na le ngata foi leo nai au na fie le talo tau mota tau le so langi leile talo tau mota tau le tau na ye nai ti bunga laiti. Ya, to ulu vama sole nisho vaenga a fia i maltana lo tau mo tātou ili a fia fiole so.
tulanga foi na lo yeli tala ta mo ta tu lia so ta to ulu va so lo ni timunga ni so taimi ya mise nei awa la fa pena na fie le tala le tau ya masavidi malu la fa pena na fie ta tu ile so ta o fa nga so no tuai ile so fraile tulanga masali la foi pena ye ta tu le ni vai taimi tatu tala mo Samoa talo tau le tatu tunu o Samoa pe fa pena sa uni so fa ngalanga mo Samoa ile nei fo ia vaiaso ia por fai nei vaiaso lua se fulu malavalu tikirilo na manu lu se malima na mawalalo langi leile talo tau mo le tatu tunu o Samoa pitai lo fa pena la fo yo nei nei timunga laiti ia e afia inisho vaenga laini la patainga matangi malolosi le ngata folio na ilolo vai pe o iai ia lo solonga le leima tulanga le talo tau mo le tatu tunu o Samoa ile nei foi a solulu la tau pe fa pea na saudi sa feng malanga mo le tatu tunu o Samoa ile fai ungo neva yaso ya maisia yo laso atayao ya monisio fufuanga pe o na ia tatu se le tanto proclame se vai ngati falo le tanto tunu marka leno le fainga faiva au kilani 52 minute te reiva le tayao na lilana su malinga si fare mo au kilani mau mali atu ile lus mo 5 minute tas fulu le poa na nei one hanga fa mawina afa tonu le valu le tayao na lilana su malinga te fale lus fulu 5 minute liva ile poa na nei ole atu mau mali atu le ngati fale mo one hanga manto nei manu kau hetsa valu minute te fulu lu le woni suor ngati fale ono minute tale tasil vawa na nei la fa pena ona to mau mali atu le ngati fale mo manu kau ole no fanga muri mai pinti le fa mawina fulu 5 minute te fulu lu le woni na lilana suor ngati fale lua sumar fa minute tale tasi le poa na nei la te mo mali to ngati fale mo muri mai pe o masariai ya le ngati fale le tanto tinu ile nei fo ya fiafi kalendar fainga faiva langi leide sofa penata ya fio lolo le so wa fraile fa ungora vai aso le so tona ya sa se pa ilo na so lua le fa ilo mai langi le lei ya mamata ngo fie le tulanga ngati fale bo tanto ile nei fu vanga le fiafi tala no tau man ngati falo le tantu tinu ka le no fainga faiwa report ya malo fisa va itau yo kila nei eva mai pe ide radio kasi lima iva kolu amo au ngate le sunga mo E o fanga manu i ululu o la au awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona le asau i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. E le aise toe whaamamali ua whaafea ngai tupu matamali. E whapea le tala, e le aise toe so ona tautala, e le ai fo isi e so ona toe talafoni upu. Awa o lea ua fifio a inga i tala e lua o le maota. Wala la tai tu la toa i pou o launga. Ma ua no foia foi tala tua e le tausala ma le aumanga. Awa ua fea ngai vini ma tāpanga e pei o le upu i a le pata. E le aila se toe whaamamali awa ua pa ia fafo, pa ia fo i fale. Ona o le e mai ma le tala mai o a ao. Ia manuia lau whaasau. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Sauia e show, i le siva go-go. O le mau i lava lena, o le au talavou. Fai mai lava lato e mana o i le show. Saulo ala ia, le matu ai so-so. Siva mai i le manaia. Alo ia o fai va o mali e mai le musica.
Milo milo lo tino masi ove pe sisi Alui lalo e alui luga e alui lalo pe se matavili Feliu liu ai solo pe se alu ole maligi Siva mai siva ile manaya Alo io fai ba o mali e mai le musica Si io tino e vai e se le mata inna Io tano no mea uale olelea Se lo fomi pe si vale uosi e la ala afa sipa solo pe e fai ma oli fusi ma ola o paga e fa a fesa gai fogi oia ole au kuoli wa pe oni temoni se mai loa ila usiva samoa Oli fa atau salamaya mai sau noa Ila utaga no me alo sei fai malauito Lau mata ata ua toa Siva mai siva ile manaya Alo io fai va umali e mai le musica Si eu tino eva vai e se le mata inna Io tango no mea uale olele O le tali o manaonga I o loe whaatotonga ilo mauta Ini tau le lei toi anangata E mawai moenga ngā o si tutona New Zealand Wha apea se tino fōa le potumalo lo Lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa Masini tā lava telefoni fe aveai Maisi, a whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau Po le tolo fituiva Great North Road I Henderson Le Casa Beds and Appliances Telefoni o valu se lau Lua Lima Favalu, Ovalu Selau, Lua, Lima Favalu. Avia maua sosa, Omega Ka, Diana Lowi Moa, Omega Ka, Savale Tau Mofie, Omega Ka, Fili Mailo Ile Omega Ka. Omega Cars, Lua Selau Kebetis Drive I Manukau, po le telefoni o iwa Lua Vitfitu, Lima Valu Tasi Lua. Susu mai manu kaune Omega Ka Umalole keisile Omega Ka O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu o e si la fia me whaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu I fale, ia fiafi o aso rulo vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilaunga ngana, fitu aso le vai aso. Lewis fuma le lua miru te lewa te ali tulai fitu, ma le tautua le Radio Samoa sfulima iwa tolu a mo, ma le whapoponga o le tautua. Ia, ale to wha a siawa ato ni atu pia, ma le whapoponga nao le tātou por kalame, le mau wha Samoa moni o le nei fuivanga le fia filaso an tae ola, mwhare atu whafunga le tātou por kalame le na. Ia, pe a tātou au lia tu isi ola, ma se mahalosi mai le atua. Whaatalo whatina ngā wang le wau polo pauli se fumaruia, whaatel whaatasi mai se silia tuinga mala na ia tātou wō manai paanga,
ia le fo mo le pisi o le nei aso le fo ka ko eva malo ale pisi io Patalo fatu se uso vai male malo yo pula pepe so ifu manuia alo fatu so va tel fatu si mai le nei a fiafi ia male tanto po kalambe pe ona masan yai to tele ni se la tule mau male tanto por kalame ia male tutua ale radio Samoa se frulima iva tolu amo ia ma musika ole maruru ole ngia fiafi la sa ku kangai fai amu ia oi vo fo ya so fa pingi ya so maruru ia bangai ngai kau mafa fo yo sua fai ole sua mas ia ole kokoesi ko pai koko laisa o pore fiafi Solo como una gona. Taleto e fia manati lo upologa. Wa umatu tupe mama mora a ole nei e sola. Ele ia se talito nuga e te sola e ti ia. Taunu uai le upu fa a Samoa. Wa ai lo ulu fatu ana ima ita tu ilo fatu. Don't listen for feeling like you. E filemo mai luma ai o amigo cambio fa cafu. Oh, suga margherita. Dai lea lo fatele aita. Ole ale nei mea wifi. Te offo ilo uma fire. Oh, sua margherita. Lo mea fietene nusila. Ua o ilo motala aga. Sai fai fagaia. Le che o ilo aiga ile lima vai. Me ai Samoa de le fieta usani ai. O sina yama sina mo falai te tagi ai. Le ai masoa la paile taugata o lo lagi nusila. E fai o tu pela foi lo aiga. O tiga foi o taliga pepe lo lauto e aina. Don't listen for feeling like you. E filemo mai luma ai o amigo che mio fa cafu. Oh, suga margherita. Dai ele lo fatele ya ita. Ole ale nei mea wifi. Te offo ilo uma fire. Oh, sua margherita. Lo mea fiatene nusila. Ua o ilo motala aga. Sai fai fagaia. Don't listen for feeling like you. Hey, filemo mai luma ai o amigo cambio fa cafu. Oh, suga margherita. Dai lele lo fatele aita. Ole ale nei mea wifi. Te offo ilo uma fire. Oh, suga margherita. Lo mea fiatene nusila. Uou, ilo motala aga. Sai fai fagaia. Alana Isaac Pula Male tamaita ya margarita iyo wanga margarita ile avia se va kala sing kami mangi margarita pe ile faifanga maka ukia le lo matua margarita Lusu fitu minuti watale tula fitu afal fitu asofana Tu si mai pe
ana. Ole au ngani se aso e whaatasia ita nei ma oe. Amerikangi kaukala si mea. Jau so ya Ronnie Samuel wala fatu so my city au se talia. Ya, mafuta mafole tanto por club le nei fu vango la fiafi. Male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ino watala titi la afo le fitu watatala la laina mo oe mo le whamurianga na sfanau na soifua pe whapeo le so. Lau aso whanau. Tolu fitu ta se lima iwa tolu. Aso lua se furuma le lua le ni iulai. Ia pe whapeo le solo pe vdenga e Carl maile ia tau. Whamaruia lau aso whanau lau aso soifua. Ile nei fo ia fiafi. Lungo le tanto Facebook page mo alo amnoa. Ngata fo le tanto YouTube channel. Ya, o le tanto emaili wa no fo mo oe on air at radiosamoa.co.nz te mo le foi le famorianga le tanto aso fana. Le tanto telefoni lungo le tanto screen la tolu fitu ta silima iva tolu le tanto leina o atatana mo oe le nei fiafi. Talofa. Malofa la suasau. Soi fu manuia. O mulipola le. Soi fu manuia mulipola. Ta ftai mo o vanoa. Ia o te fia whaamoli atu le aswhanau i le so le sua fine i a Lavender Stewart o le asole nei o ato i eilo na lua suma lua tausanga i o le aswhanau fina ato atu ki tausanga i o tafutolu whamani tele atu lua aswhanau e whapopo le atua nisi aso le soifua na whamanatu pia awalama i ngalo le atua malo na alofa i alofa anga atu i le papa le wala wato mulpola i hapea fo inana i hapea umaru tatu ainga. Ia aftai tele sa mo la noa. Alo fatu manuia ia aso soifua fanau fa taile vala mai. Aso soifua. Tanto leina ua avano mo oe nei a fiafi tolu fitu tansilima iva tolu le emaili mai a sanga foi sanga Paulo. Alo fa anga ma fa mongiana le aso soifua se tansia uso ia sanga. Foi malu o Santa Puala sa foto fa taile tua ua mafai oe le uso na udia mai. Lo waso soifua i le so, whaafetai i le atua i nā tausanga e tele, o ia whaapopo mo oe awale whianga iai mga ruenga. Maise le tausinga o zi o tātou mātua whaapea lau whanau. Once again, big happy birthday uso, alo whaanga mai o tātou mātua, malo tau i au kilani, ia mā tipolo whaapea uso mā taito lua, Maise Eunices, Silly, lau whanau Susan Stephen Missionary, Siala more and more from your pani popo Malu Paulo manuia tele lo waso fanau lo waso soifua ile so aso whanau lava leo tanu mai alo whaanga ma whamanianga o le aso whanau se tasi o whanau. Ia pati sepa lui finau o whale asiu whaasi tōtai. Whawhetai le tua o mawhai e oe le awhawhine nis o nau lia mailo aso whanau le so. Fo i ei pele vi inga ia teia. Alofa le tua to e fo inisi tausanga mo oe le nis tu mau yo winga. Tausa fia ma le alofa. Ai maise le tausinga o matua ma crampa. Thank you for your love toward our daughter. Once again, big happy birthday, dear nieces. Lofaanga from your Puinui family. Uncle Kungai Johnny ya ma auntie Fau. Silly Veronica ma Tilani. Mo oe, we love you, Sepa, but we tele. Lo waso whanau mlaso soi fuaile so. Let's just find out what you may tell the Fuvang la Fiafi birthday greeting to Peseta and Taylor Lesio. Oh, sorry. Let's all find shows. Alofaanga mole asofa na ule li leo Peseta and Taylor Lesio le insingia leo le tanto Facebook page ma le tanto YouTube channel. Ile nei fo iaso. Vi le lofa malanga le leo le tua e audia mailo tolu sumar fatu sanga ile so. Whamanuia tele le tua mo oe, ma ia toe whaapopo nisi tausanga o lo wola. Alofa le tua e fwa i pele malosia uanga luenga o whenga iai. Alofa anga lena, mai lo uso ia maika te vanga. Valian ma Joanne, ma le whanau,
o tua whawhine a lua i lo moana ma vai ma le whanau men hou ma ami ia ma liena manuia tele lo aso soifua sili ai lo whaanga o matua mo oe i le nei fwoi vanga le fiafi mo le te lo whaanga uso RJ tai ia mo ngaruenga le lei wa fwoi ia le tātou ngaruenga pe ona whātou tai le nei fwoi ia fiafi Kia na mika manuia lo aso whanau Nico Jones sa whaapopo lau vivii i le tua lo nga ngai whamanuia Iova te mātano maua langa soifua ia Moana Pacifica manuia lo aso whanau cousin 26 years old that's from Kia na mika manuia tele lo aso whanau lo aso soifua i le so le leise o va yakupe yesi si ka ku fa mangyanga le sfana o so soifua ale ai no winga na pa fola na nei tatu fa mangyanga sfana ma soifua ele nei fu vanga le fiafi maili tu al radio Samoa se furudi ma Eva tolu amo ya pe on yai me le si tu le pe si tanto emeli Ya le leina paula na ne tatu aso whanau le watanu mai e tau le nei fuvanga o le fiafi male tautua. Ya ale radio Samoa se furulima Eva tolu amo o to umalama le ubawli me malmanuia o to aso whanau maso soifua i le so. Talo i le atua i a whaapopo ma toi fua i atu ni siam se tele mo o to. Ya wa i an maftanga maainga meise o nai whanau pe o nei e le tautua. I le nei fuvanga le fiafi al radio Samoa se furulima Eva tolu amo. Mai le pulenga mana o whengaruenga. Manuia telo tonga sa whanau maso soifua i le nei fuvanga ole a fiafi. Happy birthday to you all.
Nai whawhiwhianga mō tātou le nei pūwanga le whiawhi. Io e lea se me o iei a whia salamoa ngā o i ngā salamolo. He maa e fo ngai pese ia. Ka ke koe maa whau wa ia fu ia le waka kaunga. Salamolo, salamonga ilo. O le whia usuru pese ngā o le whia salamo. Wata whia salamo. Aele salamo. E no tula mara tatu taimi le wati sulfitu minuto na tala o le tula e valu. Ia, ma wha whiwhianga Radio Samoa Sfalima i vitolu ambo. Ia, mo le wha whonga mai le tatu tenu le nei a whiawhi malulu. Ma lore ngā lua i la tō whianga i mga lua ngā wha talo whatu mo o le na te wha whonga mai Samoa. Le tasi ono tasi ma le tasi. Ia, o le tatu frequency le nā la e wha whonga mai le tatu tenu i Samoa. Ia, i le tautua a le Radio Samoa Sfalima i vitolu ambo. A mai se, ia, o le na te mafuta mai so se atunu o le nei lalo langi. So se vaenga o New Zealand, so se vaenga o Australia, so se vaenga o Amerika. Ia, a mai se nisi atunu o le lalo langi. A wai whaingo fia ngā ruka ngā o omit wha maule ngā Radio Samoa live. Ia, e maua mai lo le tautua. Ia, a le tātou le tionei. Au kilani New Zealand le e iei le tātou ngā ruenga, ia, ma whapena na whaatautai a hatuai a tātou ngā ruenga umalawa fo i mole whaafonga mai a le tātou tinu i so o se tafo le ke lope lo mauma i le tātou tautua a maisio le tātou poroklame pei ona masani ai. Tami masani mona i tātou whaasile silanga, whalawe tele lau tanu mai e teau, ia, mai ia, se i o kilu aku por ali se tātou poroklame le so mai. Ia ona whanga solo e fu le mo le tautua mai a le tātou tunu i le nei fuwanga ole a whiawhi. Whasilsilanga mafutanga pua i Savai. Ano foia fale mua fale wa aima fale seu ti a mawarulunga ona whapele upu. Se wali lingo le fongatia wa pau le tua vao mafua malu. Wa tangata loa le wa filfili male asa sangata. Ono mato fatu lau le samo i upa ia sau ngata. O le a leo o iaiso mato leo. Tulau nalava. Ai fa sino tolu le nei fa silsilanga. I suli umba. O alo matama whanau le fio anga o pua i Savai. O lo alala mapapa a au i au kila nei ma so se tasi. E fia tongi sana maa. A wā lava le wha moe o le toe fausiaina. O le maru tā pua i le whaka sai tonu. O le tātou nuu. O le a whaia le whailoa inga i le Otara Arts Centre. So luas fruma le 5 Iulailu o luono. I le tau le tasi le awauli se ia pa ia le tu le 5. I le a fiafi. E mana o mia lou awai mai. Tātou soala o pule ma wha soai. 5 se furu tāna le restala, mana tua mai sau na fonga o wale tau a mateina o le nei wha moe. I le awa ma le wha no alutele, wha moe o le au li atu le nā so tuu poina. Tātou wheloa iai le lofo le tātou matai. Whaftai se nia e le whailau tusi ma le laulau, le mafutanga o alo matama whanaua popua, le tātou wha sila silanga lena. Awane ngalo sa lo minga o le tusi le songa, whaatasi e ma le lo minga o le vau filifili, e maua i whanu pengo Samoa e sifon tutuila mamanua, o nisi o tāla tu o Samoa o ngā upu, o le matawhai oi al matai le whaingo le whaile vlave, pei o le whapoiponga, ma liu o le o sio singo a inga, fesila whainga o Paolo, si i whanu alo whalangingo le kalesia, ma le telo o ngangana whaololonga, o lea ua whaapauina nei le tau le na o le 5 furu tāla e le tusi, i o e 5 furu tāla e le tusi, o le songa po o le vau filfili, ia a le mai ale masino Iulai, na le ofisa lava le Radio Samoa i le tolu ono Hopewell Avenue Manukau, e te mawai. Mo nisi whaamatalanga, ma la au le lua tasilima iwa tolu, lua tasilima iwa tolu pe tanga iane, i le shop Radio Samoa, .co.nz te whaima Yesau Oka, o a tātou tusi le nā. Tim no excuse sumpa, wa sau lava le malulu, e ati li eilo malili pia e no foi le fale, su mai a songa fua uma e whaila lue, i le sumpa le Tim no excuse, maua i le afu, o le ata, ma le o le tino,
aso ngafua is Tamaki Hall Community Hall lua fa is Tamaki Road i Otara ile a foleono fa pele aso tofi te Puke Hall i Otara ile a foleono ile a fiafi ele se tutongi nei fa marastino tato felo yai ia ino fanga pi ona ta wilunga mafutanga sa punawa i fale alili o lo alala mapapa a au i au kilani nei ai outele te ina hao maunga loa matatala le taafi tua lua lea nei foi le aso le ainga sasa umani e mua lava na o fatu lo watu ai pa iyo le atunu awao le a o lea ua oto ilango tonu ilanga tonu ma ua oma foi ona tuu lau puaina pa ia mamamalu o Samoa ma ele ai lava se tasi na te toi ave sea ai whaasino tonu le nei whaasilsilanga tāua i alo matama whanau le nei nu o sapunawa o lo alala ma papa a au i au kilani nei o le a whatanu ina i laso luas fumalimo Julai lua o luono le itu nai afon se fulu le no whanga lea sa whatanu inai le tanto lotu whamanatu i le hora le PIPC o ne hanga whaamole tātou mafutanga mana tua mai sau tai a wase tātou whaamalostino whaapea fo i tātou la fonga o le nau lava ina ia whaamautuina ma whaamausali ina peale alualu i luma o le mafutanga awalava seo tātou a fianga i Samoa maniu sila nei e iei le manatu mawalunga tātou tala soifua ma ia sopo atu iai lo soifua ma leola tātou whilo iei le nāso a tō whaina whaia le nei whaasilisilanga ma le anganga whaanolo lava o le laulawa whono ma le komiti o lo seinia le tātou whaasilisilanga lena. O le ata oto ia whaamaene o i o tailo loto pa ia Samoa e a fua mai ona tua o i leono ne leu fitia o le matai saua i le tui manua se ia pa ia le moto na whanua o alo manu i le tauwilo ai malo tulou lava au le nei whaasilisilanga e whaasino tonu i alo matama whanau po lanto uma o e na soifua mai i le tinaia ana malaya sua a tilinga foio sale la valu ua talo atu ma le nganga whaaloalo o le a whaia le tātou whilo inga ona ose mata upu tāua ua tula i mai to tonu le tātou ainga i fotu ngā lu teine i sale la valu o le a whaia lea i le aso lua se furumale lima Julai lua o luano e le itu la se furumale lua o le tuatusi fitus furuwik menwe i Mangele East whaamolmole e whautangia mai le nei whaasile silanga tāua ma o lole awai mai o le ale tu ai se fina ngalo ua au tasi iai le ainga mo nisi whamatalanga whaafso tai le telefoni o lua ono waru wha iwa lua tolu wha mo le a tātou whesila wha iai le lofa ma le anga le leo le atua i le nā so whaaftai sua kalolo pese sia opo o loo sainia le tātou wha silanga le nā i le awa ma le whaaloalo ua tano tuai se whelo ingo le tātou ainga e fia whatanu wina i le masino se tema asos furumaleono lua o luono o le nei whelo inga o le a whaia i le moto sia le i atua Ioane aloni neva seu manu whauu mua pele ava i sa pulu i sa le lolonga tali tonu le a whautangia mai le nei whaasalaunga mo le tātou whaatasi uma ia i le nei aso i le nāso e pei ona whailo atu so i fua ma ia manuia o loo sainia le nei whaasalaunga e le sao le ainga sa seu manu ana teni sui uma ua lango ina le nei whaasalaunga seu manu witi fonoia ta whaonga tia sione si ale ataua Ioane ma le tole a fua Iosefo whaaftai lava whaaftai o sua kalolo pese le ai si to e whaasau atu la vaanga le nā whaaftai o tole a fua Iosefo ia alo seinia le tātou whaasilesilanga le nā ile nei fo i vaenga o le fiafi to e whaafonga mai le whaasilesilanga le nei i le awa ma le whaanoano ua talo atu ai se whelua inga o le tātou ainga e fia whatenu ina le masino se tema aso se furumaleono lua o luono o le nei whelua inga o le awhaia le moto sia leia tua Ioane alo ni neva seu manu whaau mua pele awa i sa pulu i sa le lolonga tali tono le a whautangia mai le nei whaasalaunga mo le tātou whaatasi
mai le nā so pei o na whailo atu. So I fua ma ia maruia, o loo sainia le nei whaasaralaunga sa o le ainga. Sa seumanu ana teni, sui uma ua lango ina le nei whaasaralaunga. Seumanu witi, fono ia ta whaonga, ti a sione, sia le a taua, Ioane matole a fo Iosefo whaaf teilava, ia o ila tau lo seinia le tātou whaasile silanga le nai le nei vango le a fiafi. O le ata oto ia le fiso mo na lau, mātou te le whaloina le a whaloloa i opa ia, whalanu ngata Samoa, ele eise vave po o se poto na te whaapopo peto ese se iota, opa ia lava he maile vavau i o le whaavavau, ai o le a sui tonu le mata o le niu, ma vili tonu le ifia maina, i le aunga ma le whaapongai o le nei whaasaralaunga taua. I le ava ma le whaaloalo, te talo atuai ma valu sia o le la au. I suri ma feoi o le suafa seu manu o le fetutasi. I lona foiala, i whanga le misa, sa pulu sa le lolonga. Wa yeise langona wa unei o seu manu ana, seu manu sa le lua, o le toe tangata matua o le tātou ainga. E talo sanga ina lo o tau mamalu, tātou toe whailoa i sa le lolonga, i le lao ni neva, seu manu au noa i le aso sfurmalono setema, lua o luano, se i o tātou swala o pule ma whaasoani o tau finangalo, i mata upu o onga watula i mai, to tonu seu tātou ainga, e uinga inofo, sa whaatino li suafa seu manu, i le aso se fula i ula ilua o luano, e talitonu e soli tu la fono lo na whaatino ino, ua le tu sai mai unga tusia, o le tu la fono ma le whaasino manga, ma malu a Samoa, talitonu o la te taiatu le tualo o tau soifua, i le na aso tātou te whiloa iai. Whaia le nei whaasaralaunga, ma le whaararo tele sainia seu manu ana, seu manu sa le lua, ma suli o le ainga poto, o lo sainia le tātou whaasila silanga le na i le nei fuivanga o le a fiafi. Mo le mamalu a inga Samoa lo lala i au kilani saute, e vala watu ma le whaaloalo ina ia awa atu le suenga, ma tala noanga mo le soifua o le mawhauwhau mo tangata Samoa i New Zealand, o le autu o le nei suenga, o le whaonga ino le tātou ngangana Samoa, e whaamalamala e soifua, ma le ngase o le mawhauwhau, o se avanawa tāu e whaasoa maisi ainga i le tātou ngangana, a whaisa e mana o mia se fsoswani mai lau fo mai po lau GP, po se isio le ainga i mawhateanga o le tino, ma langona le sifurma le lua masina tanu aifa ma le mole, whaafso tai mai, e te tau, ona a matantu sifurma le fitu tau sanga lo matua, tala noa mamala mlama i le ngangana Samoa, ma le whaaperitania, ma lala i pitonu o mangele o tahuhu papa toi manukau o tara, ya ma manrewa, e le awai la tou e vala talata sotanga, whaale ainga ma Dr. Ioana Mulipola ya ma Clarilyn Marina, Research Assistant i talanoanga o nei talanoanga e vaina i kulupu e ta i lima ta iono tangata il kulupu e tasi o talanoanga e vao leono sfuru anga i le iwa sfuru minute le umi. Whafso ta mai Dr. ta vale Ioana Mulipola le AUT i le telefoni le orua tasi, iwa lima o tasi ta siono. Ya, mo nisi vanga te fia malamlama tiri ai. Mafutanga ainga sa manga leo, o le ata oto pea i le potala o Samoa ua fale tulu i tau, ua soo na taiao, ai wha sila silatu le paia malu o le tatou mafutanga, ainga sa malanga leo, o loo a fifio malala i au kilani nei, o le afatanu wina le tatou mafutanga le vaiaso fau, aso toanai e aso muamua. Masine vanulu o luono le holo masani tasi anga le tolu Ropata Avenue i Point England Glen Innes i le itu la se furubal tasi le taiao. Te talo atu, ta uolo tanto o waa poto ye bata upe fia maua i aiso o tau finangalo. Morisi whamitalanga whafso tai le telefoni le orua tasi o luono fitu o iwa wha. Whaftai, vai mali mano yopule au pepe o lo sainia le tātou wha silanga le na i le nei fwoi vaenga o le a fiafi.
Ia pe alanga le paunganga e ka ku faasilsilanga le watanu me te au se o ko sia kia ku ngi ki wa misi ku se faasilsilanga ia ona fa le tonu fo le ona ia tatu proclame fa nga solo le nei vai ngole fia au ki loa au ka ku faasilsilanga manga le wa mai kia ile ngi ia fia olona a solo. Ya na polana ne tatu fasisilanga le wa tanu me ta ule nei fovanga na fia male tautua le radio Samoa se furulima iva tolu amo ya male tanto proclame pe o masane le nei fo ya fia na a solulu ya idi sivaenga pe ona e fia maramula mai luo no luo tanslima iva tolu luo no luo tanslima iva tolu ya le tanto leina ya mo nisi vanga te fia maramula matili ai le nei fovanga na fia Ola ufua rosa O te whaatu saina O se tio ata mamora Fia tau atu O so ulangona Leta mafutanga maoi aso uma Tatelefia inu Ini pua-puanga Mani mea tinga Sao ia oe uatasi ilo ulotoe Fata fea alava ni mea e tutupu mai Leta mafutanga utelefa avai e tuma upea ma oe louau e oi ile favavau Finangalo Maso uloto O se fatua tohto O omo omoga Ia taunu Ila taiwa faingao O utuina naunga Ile mafutanga Olo si uleo Avea maofia fianga Sauia oe Uatasi ai Lo John Sauia oe Uatasi ai lo ulotoe Ole lunga Olo ufa moe moe Lo alofa E tu maopea Ele mafai
mau pea ma oe loau e o i le whawawā. E ala na si fonga matonga fia so so ya wata la uru manisi na fatunga o ala va me kukupu le mafukanga e ku mawa o yo o fa va iyo e winga e fo ilele pi opa mai le mafukanga e le kai aku o e kia iyo e ku mawa o le mafukanga le suia o e ale iyo kusa fo yape ke ova asa walo pe yo nga ile ku wale mafuka iyo kusa fo yape ke manga va mai iyo ele ise me ai ile ku wale mafuka o yale iyo maka ukia upora kama wota ole maka ukia la kama kiki iyo ina wale mamidu tele tele tu live valu male tu ala radio Samoa se fulu lima ivatolu amo salo le kelo ulo so le la kama tu manu vau pole mewa bo so ngungo se uso pele ai ya ale ai longo wingo la pisi le kama la ngo ngalu wenga atu manu vau ye efesi pisi fa solo ako le leila pe fa pe ola pisi ale anga pe fa pe ola ua a apa la ukama ifala au fo ia ka fa korupingiki fai lua kuai wo so anga wo oro minuto charvalu Wa
Oi me peoni o fia te ko a whae ai na si o tatua te ro Wale tu ua noi na ne ala whole tupu o tupu Ai soi ai te whai upo Ai apo ane si o tatua anu Mana tua whai na tawa e mama e si o na kolo Ele so fua ole sami Sei lo mai anima no si ole matani O te nutele e a sei tu I ole petine ai Mama se avenga pe ata polo polo lima fata Samoa e mana tua O nai leo leo alai doa I le pui puina O tau ala la whana Ai a o atu sui suena Aua e o soi lo mita E ngā loia o e lei o whipe a polo wena Awe lo tofi e tua e ama fua matano Me fua ma o sarona Oe o le puna le panona I leo leo e o Samoa Pei pei a oe le nai Noa lau tau tonai Leo tia whai mapi leo si o tofi Ele so fua ole sami Sei lo mai anima no si ole matani O atu nukele e a sei tu I ole petine ai Mama se avena pe ata polo polo li papatasi Ole penino tia whaumanisi no whatunga peo na ye tātou le nevanga na fia whima le tautua Radio Samoa sfuli me vitolu a moino o sfulu no mirute le te alitu la valu. Peter Stowers whantalo whantu maa loro se fumanuia a meise ia o nei woma nei paanga peo na mauma le tātou por klame. Boi, maka o kia le request se uso ya pira. Le lei pira, o la a kamwhea kuka por klame. E ruakua la request na o keiloa. E makaukia le maruru mea ngai ke ia no inga kakaunga wa kul pesere ki mga mia le fia feeling ya ina ia ngo fia ia we vai vanga ole nei fo ia fiafi wa yaso se I mavaya tu nei atu mole nei vai yaso alo te faita o te reportilia mana tua ia le vanga fo ia o le tau finga o le vai tamaina o alo mawhana o le tātua te nuu a meisa le vānu I sila ma Samoa. I le porkalame pei o na mawhaia I tātou o na vai tamaina I a whanau mai Samoa mō se lumana I manuia I to tonu atu nuu nei. La kuula ia nisi vaenga Mō ke lua le ngoi nei le vai tamaina I a whanau o Samoa. I fo iniso I lantu I Australia, I iniso Amerika. Ai pei se I o to tono ni usila le te le to le fa le tonu I le vai tamaina o whanau ia ni usila ma Samoa ma ni usila pe ona iai o loo valo ia le whaingata o na to e talia ina o le vai tamaina o whanau mai Samoa I le teimile nei eui o no lo whaanga solo pea le whaatala tala noanga o le ofisa sili o whaamasinonga a toai ia ma minista a maise o le immigration na New Zealand pio na whaala wiloaina e le sunga ia tonta malelangi ia inisio na whaantantala noanga pio na iai.
Ia, na ua toi lole mafu ango nei vanga alai ona tau fia le toi vai tamaina. Ia o alo mawhanau mai Samoa i tu tono New Zealand nei. A tonu e tā ofi le vaenga lea. Ai o loo e mingoi e le liu mai nisi tamaiti mai Samoa ina ia maua se lumana i manui. E le tā ea la i lātou o lea e solonga le leima manuia le lātou whaatino i no vaenga lea. Ai eilo tali tonunga o le vaenga ua mafua i ona tau fia ni usila le vaenga lea. Ona o le lei o le vaenga o tamaiti po i lātou ua vai tamaina. Mai whanau i Samoa tu tono ni usila nei. Mana tō fo i nā tātou. E lua vaenga. Nei tele le tātou tua ia o i lātou o lo vai tamaina alo ma whanau. Ai ngalo ia i tātou. Ka maiki ngei o mai Samoa i le vai tamaina. Nei lope sau mai Samoa i ngei ua umma o na tuku i ai fautuanga matala noa i ai nisio ainga. Langor kelo ka maiki e vai mai i tātou. E o mai o makukua. O isi o mai was fulu lua tausanga, se fulu tolu, se fulu fa, se fulu limanga i lunga, se fulu valu por se fulu iwa. Wai pei al matua le na e mwhai e ona ni liu tamaiti. Ngata le se fulu iwa pe lua se fulu foi. Ora kele lau ka maiki e vai tamaina i tātou. I tātou te vai tamaina mai tangata nei, au o mātutua. O le mea le na o le tupu ni le whale tonu. O ngai au mai ka maiki ngai wa mākukua, o mai wa lato i loa malama i le tala noa. O le karango ai mākua. Lai Samoa. Mākua i o lato ainga por ainga o whinge por ainga o ka marole ngai. Ese maritangata le alu le malosi, alu ana tupe, alu lona taimi. E whai uma mea ina ia mawhai. Ona li liu mai le tamaititi le nei tutono ni usila, mose lumanga i manguia. Now, o le kemila le nei, o loo whaatu maupea le mawhai, ona toe talia ina tamaiti vai tamaina, se i vanga nā ua iei se maari lienga, ni usila ma Samoa, ona maua le process a toa o le mata upulea, ina ia whaafengo fia ai, ona li liu mitamiti. Mantua le sa whaatanga ina ona li liu mitamiti. Ai pei au le tausanga le na se mawai atu nei. Na tau fia ilo ni usila. O ngā wakele li poki wo mai. O le inga vai ka miki. O isi ka miki wo mai wo so sola. O isi ka miki ngā mai o le o langa ai o mai ngei wo pengi. Pua a ai vao langa wangir whaafonga le atunu. O ngisi ka miki o mai Samoa o usikai ai o mai ngei wo le usikai. O isi ka mai kia vai kama mai Samoa o mai le ngupia le ulaula ai o mai ngei le ile va ngupia mo ulaula. O nisi fo yo tamiti. E o mai Samoa le o ka inga. Anga ngai loa ko losi le moli ava ile atu. Makau kia. Ato ai. Man le. O nga va ai o ka mai kipi. O ele tai ai pen o tau. Ele tai ai ila to po matua. O lo le lei pea le va ainga o alo mawhanau. Malo lofa moni i nei tamiti. E mankofula ka koe lua i tua tupe. O leisi teimi. E tātou te tua i tangata le aluro na teimi malura na tupe. Maki ngā inga e whai uma mea ina ia mawhai ona o marika mai kiki. Ai o marika mai kiki e se are karanga whai. E se le mele wasa marika mai kiki ningi. Mele ta ua ile manga ia. Afa apea e te tala ni usila le avanoa nei mo tātou. Ku uia au kawhala ukara lea. Pepe mea whako a whangau. Masalo le te tala no po se meo le tasi i le lua tausanga. Pe koru fo i kausanga nga i le 5 tausanga. Ma ngai ore kai milenga. Te kau whai fwoi masero whai nei tangata i nei o le li ua mai kamiki. Se i wanga ngai o ele ke li ua mai kamiki e se lau whainga nei whai e kamiki. Ai ma nei ai o le taimi o le matua le nao le tamaititi.
Pe ato e tatala ni usila le avanoa e whapena. Ia, o ngā liliu mai eka me ki ngi usila. Ai manai o le matua ngā kasianga le 5 tausanga pe 1 tausanga. Ke ilo makua ngā e kakau e longa e kaunga liliu mai. Ne le na e ese markam ki Samoa. O le i ele matua lo na mafau. O le kiki o le pepe. E tupu wa e la le kama i kiki mo ngai lo ai. O e mongi ia o rong kamamorong kinga. Kusalanga o e are ke ilo le mele tupu le tamaititi lea. O le kamana le ka ke mai wa se furu 5 nga ilunga se furu wiva kausang. Kamaranga o le kupu ngi le fafi tauli le taimi le nei. Le ana ua tau fia ye loe ni usila. Le koe li liu mai un kamiki. Te ia umona su e nisio vaenga ma le lape ma fafi tauli lea lai o nga fa le tonu lea fo i vaenga e te tau. Ona fisoswani mo tātou ne ia tātou whanau Samoa. Ia kūranga nga, o lo ke whai kaua, e le i mawhai lava o na maua se tasiru mtau pulea. Ia, ai o lo whanga solo pia tala noanga. Ia, matulanga pi o na iai ia nei vaenga o tutupu ma le tātou tino Samoa. Ia, ua lava ia le to e talia ina o le vai tamaina. Ia, o alo manai whanau ma le tātou tino. Ia, te lofo ile naua malama ma sirafia tātou nisi o kamari o le tātou tino. Le ua no fosala le falpui tu tono ni usila nei. Onga maka upuangi. O le whaapolongo ka ngaka ma whaavalea ka ngaka. Ia ma whaaki ngā inga ka ngaka. La tūtea mai e Samoa. Ia ai lulua ia la tau le manu ia masele ni mai nei tangata. Ai ia ke au lava ia. O le kaimi kongu ale ngā e mā nei e le liu mai o tamaiti. Alu au ngā lau kupe. Alu au ngalo taimi, alu au ngalo marosi. Atonu ia maita mikingi ele laiki. Feola matupu wae. Malama ma whaingo fia ila ngaruenga. O neso taimi tatu te o mai etanga ka maikia wa makukua. O le leanga i o amio. Lenga ka ngā kau ngu umailo ingei. Pei fo ile le pe o le selo le mafau. Whaalongo i ka mamar ki ngā lai Samoa. Whaalongo i le anti ma le anko le ingei. Ai ngalo le tangata. Le arurang kupe. Mana tua tātou o le li ungo mingi o ka makele ka ungo fie. Kaunka. Ele ka ngo fia mea. Ele ngakang kele le kupe aruai. Ai ei kei me ke ku ua ila ngā ruenga e ue whaatino uma mea mana o mia. Anganga le lea mea i Samoa ingei kasi le vaiaso, lua vaiaso, kasi le masinga. Koe su e aku lale woi o le whano le anti. Koe su e aku lale woi o le whano le anko. A o levanga ai pia le anko i ingei, levanga ka hausi le anti, levanga omi le anko le masingi. Ai le ai ma se kau i se mea e kakau o ngā mai engi whaanga ua ngisi ka ngaka o lako ange Samoa i nei. Ai alu lau taimi alu malau tupe, mea uma, whaatino ele vanga e mai ngei sui e se olanga. Ai le lea mai ia, le anti le lepeng fikima, ma wale kupe aruma omi solo ai. La me kiaru fon nga kamaro se ko ainga, la me kiaru fon nga finga se ka ko ainga. Ai ngalo ai, ka ngaka lea. Ne ai whalao re po. Ne le ai le elengi. Ai alu umalana tupe. E whai ei mea ie mana o mia re whai. Ina ia au mai ei oi ni usila. E sui ei so wolanga. Mantua la oi, kiaru ese mai loi Samoa. O matua whale tu la fono. Lea ua e no fuai. Lona winga. O lau whaalongo le ngai whaalongo e ro ka mamaro ki ngā mongi Samoa. Whaalongo ngai ki whaalongo e ka mamaro ki ngā le ngā o mai oi.
e le whaapea la. Ea mai oe, whaaonga, umanga whaaonga. Maua lau ngā ruenga. E leo iai foi se manatu fole nei matua. E la kou ke ua umaru marosi mai kupe o ngā ruenga e maua. Le ai. E ai a foi ale ma fau i nei matua. E whaapea ko ia ke oe. Manatua na ia si vaenga alai sa mo. Ia. O nei vaenga la lena, ia te au ia, o le matua la lena o le tamaititi. A whaapea koe ka kala me New Zealand le awa noa lea, mo u fautua ina o le matua o le tamaititi, te tau ai o e au mai e New Zealand. Ka mana ia wa ilunga sifuruli manga, ilunga sifuruli watausanga, mo u fautua ina o ka kia le linga. Leanga fui e, o le lango mate tasi, mo whaaleanga a toa ia manuia nei e tau mawhai e tātou. Peno whai atu, e lua ai tuare tupe. O nisi o taimi, e o mai e tātou tamiti i nei. Ai o loo iei o tātou mana tunatunga e whai fo ile le wha tangata whaingaruenga. O nisi o taimi, e ki ngā inga pe ono tāua. Ai whaakongu mai sa mor vaenga le sa mo. Ua pi o ese ai la ma le motive ngā mafu ai o na au mai le tamaititine. Ai manga ia ka malaiki ia. Lua tolu wha, 5 ono tausanga. Manga ia le matua le nei au mailo. Pe a whaapea e to e talia e New Zealand. Le vai tamaina o alo mawhanau. Langa mafua me i o kao fia. O le wari i e, whaiere mele o le mai o ka maikima o mai, ngā oi e kuka maiki e koe avi o laku ai. E mafuan ka awhi mea, o ngā mai e ka makiki. Ka ngo ele ngā o mai whapolonga. Pio le wari i e o whalpui le kemilingi. Vaenga la lena, le na ua tau fia i leo New Zealand. Le vaenga lena o le vaeta mai no alo mawhana u le teimili nei se ia iai se teimi. Ai a whapea tā ofi le vaenga le New Zealand a o e iai i le whainga o pepo se ka mai kiki po se kengi kiki au mai o ngo sa ia inga. Maruna winga, wale au ngā le application na wale o tā ofi. O le kaimea koe kakara mai e, ia ngā koe haru fo ile koe kaumwhai, ina ia tau lau wha moe moe e te fiv suswani. I alo mawhana ule sa mo na i o tātou ai. Nai vaenga la le nai o martemili nei, ia, ele i maua se tasi o talanoanga, ia, o le ofisa o whamasinonga sa moa, ma le ofisa sili, ia, le sunga ia John Pali Tamalangi, ia, ma vaenga le napi o ne iei tātou, ile nei vaenga le fiafi, ia, ma le ofisa, ia, o New Zealand, ia, lai whimalanga. Inga, luas fumalvanu minuto na tāno le tulaiva.
mea ngai ku pui po malulu ngi kau fa ngalu aku oi o ngolai e lisi meja na mere mo oi po malulu o le kau fa ngalo aku oi ingo olale wo e lisi fo nga umila le yonga au ka fo ka fiolai pe ya le pesele nga manga o me se uso ya pida ka u ole fatalo fatu maria tu o me ta o ne vanga fiafi ya mano le onsa ile malulu pa pe ai wa ya lui oi posio Oi fuma sauria chamalo awa o saule leva na olo faima e oso I fafa no changuma salo hai osio ulocha se me afarina ja ore ni mala na ole ngata e fasia ai pupula na iona mata Yai sejana se va beta umaya se ifue oe se la palabra e oli se uo ae fa mauni Oli se uo ai fa maoni nei ave chauli le ochi ta la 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 ta la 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 ta la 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 ja temusu se uo ai fa upu nei ave fa se le mutu ja temusu se uo ai fa upu nei ave fa se le mutu Saulia tamalo wa saule leva ole po na olo faima e oso I fafo watanguma salo hai osio uloto se me afaina ja ule mi mala na ole ngata e fasia ai pula na iona mata afaila ma uai sejana se va beta umaya se ifue oe se la palabra si fonga matango fine sunga ya mauto tasi asuao ya bale tanto por kalabele ni vanga la fiafi fatalo fatu maria tua mano lava besilu le mai tawato nae manuia oil fantua eo ia malefanau faisi manu duo mato ne Aotearoa eo
Cecilia Lofantu fa tasimai. Ya mai la toma Amelia Mikael tina ngawang mai la toma pio mau le tanto proclame. Ile nei fo vanga fiafi uproot Lofantu so fa tasimai. Ria le nei fiafi. Nai whaafianga nā mō tātou le ne whawanga le whiawhena was fulman whamidu te le tutoe na tāle o le tulaiva. Ia, ma le tautua le Radio Samoa se fulima iwa tolu a mō toe. A whiala au ngā rurue le neipo mā rōn ngā rurue. Whai ma whaisinga ipu kofe o mā rurue fo le whiawhia la tau.
Ia ma vidia ku yasi mami po fena po fale po fese me o ka angia. Makau kia. Sulfa me tana talo leiva. Faatali mai sei tatala no, ma se ie tau mai olo igoa, te filo. Oh yeah. Ueleva ona ufia fai atu, ai fai gatatele ia te a una io umanatu. Oh, ona one tele lava osi oma, na ala ina ona na olo alofa. Oh yeah. Afai olea so manatu, o mai lau telefonia te a uai uvili atu. Ea ea, ea lautara, ea lautara, esa o lautara, esa o lautara, eta imana ya lautara. E fa apena foi eu, o leva ona ofia tala noa atu ai pai te a amu. Oh yeah, ai tati a mai na yo umanatu se I kau sue sue atu so avanoa ai to e kau atu. Oh yeah, e ua o ile lagi lo oli oli, masalo o ila va usi o tofi o lautala moni. Oh yeah, olea ole masalo salo, atonu e te tali mai o manau, ile nei vai aso. Ea ea, ea lautara, ea lautara, esa o lautara, esa o lautara, eta imana ya lautara. Afai olea e talia o te leto laula peto inu pia olea ta atia. Oh yeah, ai afai foi olea sotala, ai o yatu ile mala mala masa upua. Oh yeah, oh you au ki ai no male mea o ke lei fai lava o se mea fa pe taluona ola. Oh yeah, ai koe suilo o ma fofauga, ai fa au ma ai loa malekisi ai ka sosora. Ea lautara, ea lautara, esa o lautara, esa o lautara, eta imana ya lautara. Marako pailante manisi no fatunga mo tatou ya lautala. Ya mana I pe fa pia ngai mangi sautala nai fai. Fie le si tangata. Ya mamangu ia foi le skanga ka mere ka ko solo le ori e makauki. DJ Sawo pa lor se fu mri uso fa tele fa tasi mai le ne vanga le fiafi. Ya male tutua le radio Samoa se furulima iva tonu amo. Ya wala foi ni tanto musika o le neia Facebook mai tau watu le mwhen whatanu ina le tanto proklame mai le sunga le li manu le malo whatasia ia ma sunga I whawhianga inga pe o neia le tau tua le tau leiva I le neia fiafi o nao te lo mai tau ina pua toi to ai tau nu mai le whainga malanga I o no nisi o whonutanga pe o na awai atu iei Samoa ia manatu le a whaina lea ma wafoi si na vanua tātou te vai musika ole nei fo ia fiafi O te ofo I lo tama I le alofa E tu si mai I tu pei vai a so una E fa la mai au taulaga E fai olea La la fo foi ole tu pei le vai a solea
a fe ole falesa Pela e fua i tu pela a oni usila Wa ole lava Mana ya loa tamai wa whaailoa Ai whaatoa foi o matua Na o matupe whai aile no whaalo tama I Samoa Mana o mawe umata mea auka Le TV video ave male pusa aisa E oi ula mai puna ave umale ai masautala Mana ya lo musu Vai galuega Ai faatu utu Ilogata Ua ula gona foi O lole lava Ai ona lo alofa Io matua Eta uso o mai ea o matua Ai le mafau o ile matanga Na ta fai poi pole ai masemea Taile mama Tele mafau o ilo alofa Na o ua o mai ai o ni usila Manu fa pene o fai mapologa O ai Samoa Nai sila fia lava lo mativa E te lei alua tu lava I se pogisa Nai au sulu sulu atu lava I tu ai lo fia faiava O fea foi laudagi I lo utama Si o le fa a pusita o le la nona Mala o fa a sa moeta o le mata la lo ai fa fasa Se me aina fainata O me fa pena Sei alo lo faia Ma sei soia O me abaia salilo Au a folasia Lei puvai masua Ele toe maua Lei puvai masua Ele toe maua E tole a skuli mia Tony. Ai fia fufusu ai le lo matua o me nime, malana tama. O le ala kong. E lua ke o mala kama e whaianga pepa. E mo langa alu ngusila. Se le ai. Tu ia si o watali a wale avea. Ia la ave au ai a whaia fe au. O ki ofu ia ke oe. O le mena nge kupu ese au kale kei nung. Se tu ia. O la ufa longo ma mai la a inga i lau alang. Ia sa hau ni lo teo ma le tama lo teo supol tau le pasi tai au. E ave le tama e whaia na pepa al ni sila. O au, o Samuelu. Ua se fulu o tausanga. I le nei se fulu o tausanga. Au te le iwa ai se hala tele. Au te le iwa ai fo i se ta vale afi. Awa al se fulu ale o tausanga. I to tono le waa matua le mea o yele mātou whaatoanga. Na matua wha fie fie inga hau na ua ufa longo ina wa i oe lo utama le asau ni o pepo o te alu i New Zealand. Au te le i moe le po. Wa vivini le moa. Ona ufa apea lea.
Talo sia o se mua o le wao. O la te nao. Ai le o se mua o se elo na vai. Meni me. O foi lunga tau ni mal kama. Ko ki sau pasi le la kam sau po kai kalfa. E o folo tina ile tasio lana fafangu a wala mai lunga. Ia kang o le ako le kang me ka ako ka sa vali loi ka le mo ko le pasi. Na ti ngale malu lu le vavea mo le mangeso le mutia. Au te le ilangona ilo fia ho o ia pia. O mata unu ilungo le me ni ta o le ala tele. E la mo le mole. Tu e mafana fan. Na pe ia fai mai se si atia o te tepa ilunga le enga. Wei tina vai foi oi i mo le lua le mo mai lunga o le enga. Masala ni si o lama. Oka o kai anga yengi si i ia nga e lua fa fe e fa ngi lama lunga o ia enga. O le pasi la o sau. Wa tau no mai le pasi. Ona matu lioso le tonu mo lo tina. O le tumu le pasi se na o si ia i vai o lo tina. Ele i umina sau le pasi ta fa pelo tina. Ia o ngofali ile wa ka o mai ile wo mai le pasi. Wow. Ta fe lo te. Ilo te patu iluma. O sau le si pasi. Oi le ali e feto ai nei pasi. Na ona o mai la lata mai le pasi, ma mau mo uli mai va lo tina, a o puno le, a wai ka fiala. Sole. O lo tina le. O la me wa e oie. Tina, a vele pasi le ana sau. Ele feto ai. Ai lo vale. O la lui fo le pasi o le la tu le fo va ku ka ko pasi i. Mo fu sa ye luma. Potoi fa pe mai lo tina. Oi o kaufusi le o le pi onga le kaufusi ma le fale le Hans Kai le ma sang yang fa salawa ko pe ki yang fa salong fa pisingisi. Le fale fai pa ule. Oi tina. Ala pa we fai la fale. E fa we pa ka vale ma pa ke kapila. Oi e fa la ma pa ta vale le fai lo ofuai. Shka kala yo lo muku. Mo to te pa tu luma. Oi tina. Mai fo o te ne tila lo to tele ya. Ai to se le la tu ofulai ofu. Pini masanga alto tele la masanga ele ai sui ke lo ke ele masanga o ke ngi ke a onga ila onga asing merisi lalu ile sabalalo o to ni nga onga mela ele masanga wala nu le alu nga ja onga ka fa nga ngal fa le fa mo le mole o tu le pasi mo lo te patu waka tina se falto titio o lunga le langi o tu le pasi fa malia aku le mamalo ka ko panse si o sia kama fa ko asa wale ia pia ona fa pe mai le ave pasi tama o le fale fonga fale ono la nu pifa o masa va vali la mo tina na maole tasi nga la telelo ka mo il fale mele se ya si po mai se ko se mai or kengo kayanga po mai ya foi lo pases e mate tau nu le fale mele ele i matala le fale mele ta fe la te foi tina vai foi le posi ma umia la po ala le ai mal me la poto la le e io no vai uli la lu e umile si vai po le si vai so ye ke kala o le waki kele le la lu le kaimi oi tina vai foi oi tanga te e uso manga i le fale lele so ka nga ko la nga uso po mai kwai pasi leo ile la fo le men oi i vai si te malo ma tu la le e fa solo le pepa umia la le pai o la foi le meri kala yo lo nguku li foi le vai po kai makala le fa le meri e mate sa fa i fo lo iluma ina fa tali pele matala le fai to le fa le meri ai sa vali me lo le tamai titi ma le ipu umi lanu ena umi siu ai ele me la poto pa elu ele i umina sa vali mai awai tu fa heto ma le lo foi tu fa heto fo tina mai a si ringa la o ke fa ko me fo lo foi ma le sa me foi ai e fe tau ya le te pato lo tina ai ho me lo me tamai titi lum ai tu fa heto fo lo foi ka ingo awa ingo so kama la no ke fo fa ko me lo foi la ma me lo ka mo foi ke fa ko me lo foi ma ile umi o vai tu o luane le tamalo o le limo le tamai titi ma sa va vali mai me o yelu ma o mo lo tina o le ale ang sala lo watali wa ina ma o te tele ia lo watali nei ta oi ala mana ko oi esa wala se me mala kamo foi so fa ko me lo foi vi fa lo fusu tina
o lo watali ile ai lana askulimi o le malu lu le askulimi le mafaina ai o le la e to le askulimi ai le o tau fa'alili ia te olu o ia o enga ngai lo fa paka i kai fo ia le ngole askulimi me nga uma folo pakako ia saula ave fakala le alfa ma seka askulimi tina amai la le fa ia mai sei pu enga nga umisi siu pe le ipor ka mai kiki lale ma vai le ipor ai ngai kai e to le askulimi Tony ai fia fusu ele lo motu o menime You're the whole of my world.
Salana, Sausia so Italia lowa lofa. Ava pe o merenga so ele karia lowa lofa. Ya koe omo sa I se siaso. Ao aku se siaso ele karia lava. Ya sui lo masisi. Pule lo organga kasuya. Be ale kalia lofa nonga. Ya ke lo orsa valia. Yo orsa valia ai. Su esa uhan. Joe Smith falafatu Maria Lenea Fiafi. Vale, vale, eso es aroma. Le hay más seis y no mano de la en los fondos con su atrás. Tu mamá, si, mira y tu mamá. Yo le pongo, digo, la traigo, no puedo De Martina, while I fit up, while I'm on I open my eye, the jealousy of what I feel so. To the mountains, you'll be eyes to my love. Oh, they call me, I try to my profile. Nino tia whaumanisi na whatunga mo tātou le nei whuwanga lan fiafi. Ia, wane e tātou musika pi o nei ele maluru o le nei wanga o le pos. Se fululua minute wa te ai lei tū la eiva. Ia, ma le tātou musika o le nei fiafi popo le maluru. Pa isa wipu kofi, sa wipu koko Samoa. Ia pole a lava singa mea mawhangawhanga e whapinano wha mafanwhana i lo whatu. Ia o lau tino. Ia, whapea fo e ngai popo singa ukasi maluru. Ioi. Pulea oi ngole maluru de kau. Mafopea matangi na ua e alu. Wale mafai na enofo mai. Se o ufayatu.
mafutanga Ilata ua whengainga Le lupa ua le ngangana Talela va polonga ilo alofa Pia mapu ile tunga mau Wasilile ilo ole ola Oh yeah Oh eilo mai ea Polonga le mafafau Sofia mafuta maoelo pelelo Wow Tina ua vai vai Polonga le fia vai Wale manongi se mea e ai Polonga le mafafau Sofia mafuta maoelo pelelo Polonga le fia vai Manongi se mea e Si fonga mātongo whiare nā se uso ia saimi ato manisi no whatunga mō tātou le nei vanga le fiafi. Whaatalo whatu le tātou porkalame ile nei a fiafi peni la whaele alo whatu. Manuia tele malo longa le nei po. Joey Smith malo so malo le ngā lue manuia fo ia unga luengo le nei a fiafi o la lava kure le jopo se uso ia tau. Ia mafuta mai me le pone au se tālia makasi fo ilia skeke o skalia faisi malu lu a jau ia alofa tu mo e manuia tele maruengo nei a fiafi Maria tu ua alofa tu fa tel fa se mai Peter Stowers ia le ngata fo ilia manga ia o ia pira kambanga e popo le malu lu a Silivia le ua o tu siatu Ua tau pea elo ufatu talu ai Upua o mai au Na o telefoni atu ana leila Ai tali mai elo tina olana upu O mai mau penina Ua lau mai olo umativa E whaatau wa alo uaiga O a ue valele ia o a oina Ai ui ile o te whaamalosi Lo ua lo whae o ile o tita umai O sola gona Pe suia ai o lo ua lo wha Silivia o te ono sai O lo o soifua le tama Ile lagi I love you darling
o soifua le tama I le lagi. Hey, I love you, darling. I love you, Lengongo sina Lele mai se fai oe ma ave fe au Momo di loa lofa Beta wane ai Lofa atatau Wa ave mai tala No la lelei Le fili o tama Jo maya la pule ame ai oi ma jo sana le masina ua aswa wasulungiai yo mai fanua oi na manatsu ole asi ile maua le fale o asomua Lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile roto Watofu iliu ai uatamei Ifuiono Tania fia longo E pei ole maunga Amatatia Tu falau nei le la folau mana Ua fola sia Le ala ole tale Ile tau sala Ua faalia So fanonga o te wina male fia fia Wa ele tifo ile nonu E uso tamali ma fale uporu La ole fiso, la ole tolo Wala e tasi le maunga yolo Lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile roto Watofu iliu ai uatamei Ifuiono Tamali mafale uporu La ole fiso, la ole tolo Wala e tasi, le maunga yolo
alo alo ele mafaina ngala ine rosu Watsofu iliu ai uatau nei i ono Le o tula mai le tātou te mile wati le nei vanga le fiafi wa afa tonu le itula iwa. Ia, ma le tautua le Radio Samoa se frulima iwa tolu amo. Mana ia tātou musika su fifloi wala fo i malo longo le nei fiafi tano fatu ia malua lawi liwi. Malo so i fumo wia whaftai le fata si mai se silia tuinga mala malo lava leva mai. Amelia Mikaele Hatalofa tu fo ia tansa leota malor so fu manuia Peter Stowers malor so fu manuia Perni Lanfaele ya mai lato uma lava pe ona mau mai tatu we vai vangole ni fiafi. I know you don't care. I know your perspective has changed. The times we spent together are not the same.
It's like I'm dark in your perspective. Have you forgotten my love? Have you forgotten our promise? Is this my sin that you ignore me? Hitman, baby. It's the mother remix. Take that, rewind it back. Ladies and gentlemen, most incredibly, DJ Irwin. it's your boy, DJ.
Elena o nai musika lava mo tātou a wā fo le malulu o le nei vaenga o le afiafi ngai kamale mui e mangai ele i le whainga rua no se meo le a e wawe moe ai fua ia la moe o le kai kai ele karse fu se mea ngā si ia kukaku kamale mui e pa relax e lo ma fau fau ala a maka fu ngai fia moe le kai kai le po a brut ala vatu manuanga luengo le nei a fiafi Cecilia tinga mana e mai la Cecilia moere kai kai le po so ia ko
o ke mo moere kai la fa mai ka koeva e peo se vai ona a tu sa ai lo unei ola so toi pa ia tu so toi so gi mai le fe tu tai ala susulu ane lo malama ele ma fai ona galo nai o inga tausa fia te upea ia tu mau pea isi o ufatu musu eiva ai ua emo umali mai fiui tau fono ai ua ele lagona ina mai se mea whaingata o se mafutanga e toe motu sia malingi ai loi mata ualiwa ai le fia fia so utoi pa ia tu so toi fusi mai au le fetu tai ala mumu anelo malama lama ele ma fai ona galo nai o inga tausa fia te upea ia tu mau pea isi o ufatu musu eiva ai ele ma fai ona galo nai o inga tausa fia te upea ia au tu mau pea isi o ufatu musu eiva ai ua emo malie mai fiui tau fono ai ua ele lagona ina mai se fulu ma le ono minute o Natale o le Julai se fulu wo lava ia mea o mea kua riso le ale ko ke mafuka mai ia le lei alofa tele mo o tauli nei wanga le fiafi ia ma
tātou maftanga pe o nei eile nei po. Ngā leile tui malolonga, ia, ana ngā leifo le tui ngā luenga, ia, se uso ia tau smifro whangai ngā luenga, uproot, alo fatu manuia ngā luenga o nei a fiafi, ia o manatu na whapau mai I le tātou pono kalame, Maria tu ua le ngata foilea Cecilia tu ngā mala Amelia Mikaele, I la tau ubalawa pe on maua mai le tātou pono kalame, manuia tele malolonga le nei po, ia fa mangalo sa matalanga o le tau tamali fali falo le tu lo finanga fle tatu nas freely fa so foi ya so uma a itane e alu matauto ai o uma faufaunga lupe o levau se ile maia e te alu maletali momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi momoli la utusi e te moli mauina lo unofo maletangi le maua sa umoe talu le manatu sunga ia te oe e te fao malo I o uma fao faunga watasi lava oe malingi lingi lemu o loi mata malefa ano anoa Uala vai alea e fai mata limoau I le fa anoa anoa Uala vai alea e fai mata limoau I le fa anoa anoa Ae matia osiona ola E peiole asoa ua motu Lilo atu aleto e vaia Aiona osio ufa ata uva ua mafuai Te vala vala O nave o etu inu mamao Ta te vala vala Ta fia faia oni a pau E lele atu ai le tosau Te sai la upele uavea ile atu lau lau Mai mau o fua fuanga